ลักษณะจาซาบรีตาตมิเนี่ยเนี่ยผิดดีตัดต่อ2021เนี่ยเนาะ2021เนี่ยนอกซုံးไปไอ้เนี่ยแหละดีเซมเบอร์ละเยฮล่ะกันซาดากันจามาฮอซราฮาဆိုရင်တော့လက်ရှိမှာจาซาบรีตาตมิတွေဟာလက်ရှိမှာတော့จามาไอ้เนี่ยပတ်တက်လာတဲ့ခါတွေးတိုးတွေးတက်တိုင်းပတ်တက်တဲ့จามาไอ้တွေဘယ်ယူဆိုင်ပါเนาะတို့ပြင်စီးเนี่ยပတ်တက်တာစီဂျိုတွေတွေးတိုးတွေတွေးတက်တဲ့ဒါမျိုးတွေเนี่ยပတ်တက်တဲ့จามาไอ้တွေအထူးဘယ်ယ
ဒီတော့တိုးတက်အောင်အောင်မြင်အောင်အစီအစဉ်အောင်ဆွမ်းဆောင်နိုင်တော့ကာလဖြစ်တယ်တိုးတော့เนาะငွေကြေးကန်နဲ့ပတ်သက်ရင်ငွေဝင်တလောက်ဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေဟာဝင်လီနဲ့ထွက်လီကဲ့သို့ဖြစ်နေပါလိမ့်မယ်เนาะငွေဟာဝင်တလောက်ထွက်ဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေဟာချက်ချက်တဲခတ်ခဲတာမရှိတော့လဲဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေဟာအာနာပါနာအဖြစ်ဝင်လီနဲ့ထွက်လီဖြစ်ရှုခဲ့တာတရားပေါက်နိုင်တော့လဲ ဝင်လီထွက်လီမဟုတ်ပဲဝင်ငွေထွက်ငွေဖြစ်နေတာတော့ကာလဖြစ်တယ်တော့ငွေဟာဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ရင်ဖို့တော့ဖတ်တာဖြစ်တာတော့ကာလဖြစ်တယ်မြန်မာမိထိုးတာလို့အစီပြန်နေတယ်လို့ဖြစ်နေတာဆိုတော့ကောင်းပြီเนาะအဲဆရာကိုချောဖို့မလိုပါဘူးအစီအရချောတာကိုမြင်ဖို့မလိုပါဘူးเนาะဘောဇတန်ကအတီးကပေါ့ဗျာအဲဆိုတော့ဆရာကငါကိုချောပြီးသားကိုเนาะဆရာနောက်တစ်ချက်ဒါပြီးနောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ဇာတာပိတာသမီ
dan pio pio shin shin phit chin le sait san na le phit di ni lo kala pai sha phit ba da jaw e chan chan sait san na le lo so ngai chan chan le ngai chan mu ko lo la taung taung mu le ya chi si bo twa chou sa ni do kala pai sha phit ba da de bia na de khu ba la shi ma cha sa pri ta tami le nei ne no ha la mu a tu ta pin bo a lou kai ne pat tat la de kha အလုတ်ကိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့လက်ရှိလုပ်ငန်းကိုင်းကနဲ့ပတ်သက်လို့မပြောမရှင်ရတာမျိုးတွေရင်မောနေရတာမျိုးတွေကြုံနေရပြီးဖိအားများနေပြီးအပပကနော်စိတ်မောလူမောဖြစ်နေရတော့ကာလဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ဇာစာပိသသမီးတွေအတုသဖြင့်အရင်နဲ့ပတ်သက်တာတွေနော်နည်းနည်းလေးဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကိုကိုတိုင်းမောင်းနေတဲ့အခါမှာအနေငယ်စင်ကြယ်ကယူဆိုင်ပြေဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကလုပ်ငန်းကိုင်းကအလုတ်ယာရုလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လို့အကြီးအကဲအမျိုးသမီးတဦးတယောက်တော့မဟုတ်မိမိရဲ့အထက်လူကြီးအမျိုးသမီးတဦးတယောက်ကြောင့်စိတ်ညစ်တော့ကရောက်တတ်ပါတယ်ပစ္စည်းပတ်စံအခိုးခိုးခံရတတ်ပါတယ်ပျောက်ချတတ်ပါတယ်ဘယ်ယူဆိုင်ဆင်ခြင်ပြီးပါနော်ထို့ပြင် OA ချမ်းမီနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြစ်စီနော်မိသားစုနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြစ်စီအစင်မပြေတော့ကအများတဲ့အခါနော်အနှဲငယ်စိတ်ညစ်ကြံ့ကြတဲ့အခါဂျားလူကြောင့်နော်တို့မဟုတ်အပေါင်းအသင်းကြောင့်တို့မဟုတ်ဆွေမျိုးတအုပ်တယောက်ကြောင့်စိတ်မြစ်စရာစိတ်တော့ကအနေငယ်ရောက်စရာရင်ပူစရာလေးဂျုံရတတ်တော်ညာလေးဆူဆူဝဝမရှိပါဘူးလက်ရှိမှာကြာသာပရိသတ်သမီးတွေဟာနော်အထူးသဖြင့်အမျိုးသမီးတွေအနေနဲ့အရေးပြအသွေးသားနဲ့ပတ်သက်လို့ဘယူဆိုင်ဆင်ခြင်ပေးပါခရီးထွက်တာမျိုးတွေမကောင်းပါဘူးခရီးထွက်တာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်ရင်ဟာလားအခက်အခဲအကြအတဲတွေပေါ်တတ်တာမျိုးတွေခရီးထွက်ကမှနည်းနည်းလေးစိတ်ချုပ်စရာခရီးတွေမလိုလားအပ်တဲ့ခရီးတွေကိုကြာသာပရိသတ်သမီးတွေဂျုံတွေ့နေရတတ်တော်ကလာဖြစ်ပါတယ်ဗျာเนาะဆိုတော့တို့ငွေကြေးကနဲ့ပတ်သက်ရင်ထင်ပေါ်ကျော်ကြားနေတဲ့ကိုမရှိတာက2သိန်းဘာဝင်းကျင်မှာတိချီတာက3နေရဒီလိုမျိုးကြုံတွေ့နေရတတ်တော့ကလာဖြစ်တဲ့အပြင်ကိုအထင်ကြီးခံရတတ်တယ်ဗောเนาะအရှိကျူးအကြွားဝါအပြောဆိုခံရတတ်တဲ့ကလာဖြစ်တယ်စပစ်စီအကျိုးပေးတဲ့ကားဝင်တတ်တယ်เนาะရှင်ဝင်တတ်တယ်တို့ဒုနောက်ရှာနေတဲ့အိမ်သုံးပရိဘောဂတွေဝင်တတ်တယ်မိသားစုနဲ့ပတ်သက်ပြီးဝင်းနေသူတွေပြန်လဲစုံစည်းရမယ်မတဲ့သူတွေပြန်လဲပေါင်းဖတ်ရတာမျိုးတွေကြုံတွေ့ရတတ်တယ်ဒီကူမောင်နှမတွေရဲ့ငကူကစိတ်ညစ်စရာရှိတဲ့အကြောင်းအရာတွေသူတို့ရဲ့အခက်အခဲကြက်တွေကိုကိုကိုတိုင်ကကူညီနိုင်တာဖြစ်စေကိုကကူညီပေးနိုင်တဲ့ဟာလားကိစ္စမျိုးမဟုတ်ရင်တော့သူတို့ဟာသူ့ကိုအလိုလိုစင်ပြေသွားတာမျိုးတွေကြောင့်အစင်ပြေသွားတာမျိုးတွေကြောင့်နော်စိတ်ချမ်းသာစရာနဲ့ဝမ်းသာစရာနော်စိတ်နှလုံးအင်မတန်ဖြစ်တည်နေတော့ကာလဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော်တပည့်လက်သားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့တပည့်လက်သားတွေနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါလက်ရှိကာလမှာတပည့်လက်သားသားသမီးနဲ့ပတ်သက်လို့အင်မတန်စိတ်တော့ကအနေငယ်တပ်ပူတော့ရောက်ရှိစရာအကြောင်းညာမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ဟောအိမ်တော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးထိုရက်သာသမီကိစ္စတပည့်လက်သားကိစ္စနော်ဟာလာဆွေမျိုးသားချင်းကိစ္စတွေကြောင့်အနေငယ်အရှိတင်ပြဿနာများတတ်တော်ညာလေစစဝါဝါမရှိပါဘူးငကူကအဆက်အသွယ်ပြတ်နေသူတွေအဆက်အသွယ်နော်လူချင်းမဟုတ်ရင်တော့အကြောင်းမျိုးနဲ့ပျောက်တော့လူချာလင်းတွေ့ပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာပျောက်တော့သူချာလင်းတွေ့ပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာနော်လူငယ်တွေရှိရင်မှအင်မတန်စမ်းပွင့်နေပါလေအရှိရင်နဲ့ပတ်သက်လို့ဝိနေသူတွေပြန်လဲစုံစည်းရတာမျိုးကြုံတွေ့ရတက်ပြီးတော့เนาะအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါ
เมียนาปุ่นนั่นมิมิเชตอเมียนูตัวตุกเยเยจีผ่นเปียวไล่บาออนไลน์ช่อกาออนไลน์ช่อกาเปียวๆบ่เนาะอะซื่อเบน่าจองเลยครับเนี่ยเนาะอะซื่อออนไลน์กานี่เปียวผิดๆโซเชียลมีเดียกาผิดๆไม่สวยอ้างเต็นตู้เดียวอย่างกูนี่เนี่ยเปียวคายหยังปูปิ๊ดยาเลยบ่เนาะอ้างตวยรอพูล่ะมิงกูซื่อล่ะดาမျိုးดิอ้างตวยรอชาไล่หยังปูหมูอ่ถอกปันยาสิบิเมียนาปุ่นลั่นตู่ชิกกูชิอินเนชั่นเนี่ยส่งไปยาตะตอญาเลยตะมียี่ซ่าดิเนเนี่ยซุซ
ตะเถียวเนี่ยเปลี่ยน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 เนี่ยเป
ni mesui dia, tuh biar lain, tuh ye, jiwa cerita, acau mungkin janja, kakek terdekat tuh, jenengan ni, sumpah biro, juzara, kamu, kamu, balik meterai dia, no, so, nanti cakap, ha. ขี้ก็ลงงานนี่เช่นไหนจะทำดีมาเก่ามากุนเนาะไอ้เบียร์เนี่ยปัตตาดารีกูใส่โยกามิวรีปูมุสเซนจิ้งปีปูลูอาจารย์เสียก็ทะเลาะมาจ้าลูบาร์เลยนั่งงานจะขี้ก็เนชาเนี่ยปัตตาลูกเนาะปัสบุบีซาลงงานเนี่ยปัตตาลูกเซนบีเอามีมาเมกูกูรันเย่เย่จิวซิวซังลูบาร์เนาะฮัลโหลอาซาซาเย่เอามีเซนบีซีบาร์เลยนั่งงานจะขี้ก็เนชาปัตตาชาเอาบ้านเนชาไม่สวยเบียร์สวยฮัลโหลดิลูมิวเนวุยปัตตาชาเนี่ยปัตตาลาร์เรียคารอปีป้าฮัลโหลเนชาเ
ကံကောင်းခြင်းနေဝင်လာစေမြတ်ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်အခွင့်အရေးကိုအာနာနေတာမျိုးတဲ့ဆရာကျန်ပြီးခြင်းနဲ့အခွင့်အရေးကိုအကျိုးရှိအောင်အသုံးချပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အာမနာပါနဲ့အာနာရဲ့ခါပါတပါတဲ့เนาะအာနာရဲ့ခါပါတဲ့ဒါပြင်เนาะအစားတော့လုပ်ငန်းတွေဆက်လုပ်လုပ်ငန်းတွေစတင်လုပ်တာတွေအကောင်းထဲပေါ်တာတွေလုံးဝအဆက်ဆက်ရရကန်စတာအကျိုးပေးအောင်မြင်တဲ့เนาะအိဆောက်ခြင်းနဲ့သူတွေအိုးအိ
nain to nyale. Tua yari ha. Tua yari ha. No, hala. Tua yari ha. Jasa abri tata midi. Dua omien tempo joja nain to nyale. No. Atu tepien bo. Oh, belubia omle. Apaun de meiswi di. Mimi ta anenge jido. Apaun de meiswi di. Ye. Senyes ya. Hala. Senyes ya. Hala. စိတ်တော့ကပေးစရာမျိုးတွေကြောင့်ကိုယ်ပါလိုက်ပြီးတော့စိတ်ညစ်ရတာမျိုးတွေကြုံတွေ့ရတတဲ့ကာလဖြစ်တယ်เนาะမိတ်ဆွေတွေရဲ့ကျမ်းမာရေးတဲ့တဲ့နေ့နာမကျမ်းတဲ့တဲ့နေ့ကြားရတတဲ့ကာလအပိုင်းရှာလည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဂယုဆိုင်စင်ညင်ပေးဖို့လိုအပ်ကြောင်းဆရာကအကြံပေးထားလို့เนาะပြောပြလို့ကြောင်းဆရာထပ်ပြောလိုပါတယ်ဒါကြောင့်ဇာတာဝတိသသမီတွေနေနဲ့လက်ရှိမှာအကျိုးပေးတော့ခဏအခရာတ
ตัวเองเนี่ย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 เ
ဒီကြာတာဒီကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะထို့ပြင်เนาะမိမိတို့အနေနဲ့အလူဒါနမျိုးစေ့ရှလူဒန်းလိုဝင်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းဆန္ဒတွေကောင်းမွန်တာလွန်ကြိုးပေးအောင်မြင်စေတာအသေးအချာပဲဖြစ်ပါတယ်ကြာဗျာเนาะဒါကြောင့်လက်ရှိမှာเนาะဟုတ်လားလက်ရှိမှာဒါကြောင့်ဇာဇာပရိသတ်သမီးတွေနဲ့เนาะ ဟုတ်လားအဆက်ဆက်ရရလိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်တဲ့အခါအောင်မြင်ခြင်းတပတ်ဆိုရင်လိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်တဲ့အခါအောင်မြင်အစဉ်ပြေစေဖို့အတွက်မိမိရဲ့ဘယ်ညာလက်ဘဝလေးကိုဟုတ်လားဘယ်ညာလက်ဘဝလေးကိုအမွေးနှံ့တာစွဖြန်းပြီးတော့အမွေးနှံ့တာစွဖြန်းပြီးတော့เนาะလက်လေးကိုပုတ်ပြီးတော့ဟုတ်လားအမွေးနှံ့တာစွဖြန်းပြီးတော့အောင်မြင်အောင်ဆန္ဒပြုလုပ်လိုက်ပါကအောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်
ဒီနေ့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 ဒ
Loka widu soto, tuga to loka widu soto, kong do pati ko. No, mimi lo sei nang dala sei pati pi ang sei pi do. Ane so, no ane so, sei ya a teita ang wen pi do ao mi ang, yashi ang suan sang do, mulai ba ka, kan da yai a tau pa ni mi aso, yashi si ba me, no. Kan sa ta puen lan si yang doa, ta ke lo a yang pei ni yin, mana mo le ne ka sa so ta, no, chao na yi ga ni pi do. ชาวนาอีกานี่เนาะชาวนาอีกานี่งาเสกูมเนี่ยตัวคนมาเปียวมีบ่เที่ยงมาเปียวมีมาเนาะลักเขาลาวาชาวเชียดีบีดอวุ้ยกันเนี่ยตะลงเนี่ยเฮกันเนี่ยตะลงเนี่ยฮากันเนี่ยตะลงเนี่ยเฮกันเนี่ยตะลงเนี่ยออกไล่ปากก็เอามีเนี่ยลับปุ่นจริงเนี่ยเป็นเนี่ยละดีปุ่นลาสีมาดีอดีตจะไปพิจารณาเนาะอาศัยจะบัดอารมณ์เส้นบีเอามีเส้นบีสีลุยอ่ะด้วยจะบัดอารมณ์เส้นบีเอามีสีบุฮัลโหลมีมีดอย่างเอ็มอาพิเศษ เนาะไอ้มาพิเศษต้องมาเอาเนาะฮัลโหลอาชาฮัลโหลยังหันทางมีลีซ่าตัวอัตตาจิโอตุโกพิเศษเสวะชาวมิวลูบะอากาศแค่เบาเสียลีซ่าหน้าบาสีพี่เป็นชาวมิวพี่ยาวอะไรเสวะชาวมิวโกลูบะตานาพิวไลบะอากาศอยู่ตานายเนี่ยตัวก็เสวะชาวมิวโกชาวเนียติดอะไรทำพิวไลเอาเงินเจเน่ตัวเด็กเจเน่ยาสีสีมาตีจ้าแบบเชื่อปีโดเอาเงินเจเน่ ตัดดีจิตต์ถ่ายตัดทวีจิตต์ป่วยจีจ้าจ้าบริดีดิสนาลาวัยเนี่ยมาน้าส่งไปเองเนี่ยเตะปีโดเนาะฮัลโหลจ้าจ้าบริดีน้าส่งไปเองเนี่ยเตะปีเดียค่ะโอ้ดีอ่ะสนาลาวัยอ่ะส่งตามมาโรอ่ะพี่องค์นี่เนี่ยเว้ยน้าเนี่ยเด็กกูชิสะจ้าบาสิลูสุดองไปวันเลยแกจะคุยด้วยค่ะเลยจ้าลาลาโรเต้าจ้าตัดมีเรื่องเลยบอกแกเต้าจ้าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะ เต้าจ่าได้ไปเนี่ยเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต้าจ่าได้ไปยังเสียวเชฟบีมันเป็นจ้าวองบีฮะเต
จำไม่เนี่ยพัฒน์ลูกจะทำดีแต่ไม่ได้เลสิมาเนาะถ้าตัวเป็นอาศัยอเมริกาทงจีนไก่แค่นาจีนอเมริกาจงว่าตัดเลยนรสเซียนเนี่ยจะเต้าจ่าตัดตัวมีดีฮะเลสิมาอาศัยอเมริกาทงจีนไก่แค่อเมริกาเนี่ยจงว่าตัดเลยเพียงว่าเต้าจ่าตัดตัวมีดีเลสิมาเนาะฮัลโหลโอ้อดุลเนาะอายุจ่อเนาะฮัลโหลมูเวดามิวเอ็งไม่เบียวรามิวอาศัยสิ่งเดียร์อเมริกาจังจำไม่พินิจตัวนี่เลยสุสุวาวาปามารอไม่ชิบาบุบีฮะเนาะสุดแล้วนรสเซียนเนี่ยนร
ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့သင်ယူတာမျိုးထက်အဲသင်ယူတာမျိုးထက်လက်ရှိကိုပဲပြန်လဲကျင့်သုံးတာကပုံပုံကောင်းမှာလေမြေပညာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့တိုးတက်နိုင်စရာမရှိဘူးပေါ့เนาะတိုးတူနောက်တစ်ချက်အနေနဲ့เนาะဟိုလက်ရှိမှာမိမိစိတ်ထဲမှာမိမိစိတ်ထဲမှာလက်ရှိမှာငွေထွေးမှုတွေအားပေးမှုတွေတော့မဟုတ်เนาะဟို ကျင်နာမှုတွေကိုလူလာတောင်းတနေတော့ကာလာပိုင်းချာကိုရရှိနေတဲ့ဖြစ်ပါတယ်တောက်ကြသမီးရလက်ရှိမှာเนาะဟုတ်စိတ်ဆန္ဒဖြစ်ပေါ်နေတယ်ပေါ့မိမိရဲ့အရှိရေးမိသားစုရဲ့အဆက်ရှိရဲ့ယူမီတော့900ရာ27ရေ1900ရာတွေဟုတ်လား1300ရာတွေ1000ရာတွေဒီလိုမျိုးနေတည်ရဲ့ဟုတ်လားအရှိတည်ရဲ့ထိုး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 တော့နှွေးထွေးမှုအပပကိုလူကျင်တောင်းတရောင်ရဲတန်းတာနေတော့ကာလာဖြစ်တယ်ဆိုတော့လက်ရှိမှာမိမိတ
mien twi do ni ya da myu ni no mimi ha aman tin bi saka pyo su ka ma ama de pat ka saka pyo ni ya da myu ni phi ya tat do kala phit de no thu du atwi ma de atwi mya da de phit ni de atwa phit na yin aman de ya atwi de ko aman bo atwa atwi ne ne li bo no sia ye man lai ka de jesus de ma de no ho ne ne li a mya shi twi min ni ne lo sia shi da ko sak ne lo lai tak ne ya aw mi a sin pi twa ma bo thu du hala tau ja ta tami ya lat shi ma a lou kai ne pat tat la de kha a lou kai ne pat tat yin lat shi ma tau ja ta tami de ne mi mi ha long ngan kai ngan ne pat tat pi lo ko ko dai u si u saung lou kha ma a sin pi de bo tu mya nau lai lu tu u ye thu tu u ye hala nau lai a phi lou lo a sin ma pi nai bu ma aw mi nai bwe ne naw long ngan kai ngan ha lu lu u pa ma pi ya yin di mi da su ma si wa ye a sin ma pi yin လင်းယောက်ျားနာမည်နဲ့လုံနေတယ်ဆိုရင်ကိုနာမည်ခံလို့เนาะအဲကိုကယောက်ျားလေးကြည့်နေရင်မိန်းမနာမည်နဲ့လုံနေတယ်ဆိုကိုအမိခံလို့မှာအကျိုးပေးအောင်မြင်မယ်တဲ့ဗျာเนาะထို့တူနောက်တစ်ချက်အနေနဲ့
ခရီးသွားလုပ်ငန်းအနေနဲ့ပတ်သက်လို့စင်ကြင်ပေးပါညာညာနေမတင်တော်လျှပါဘူးခင်ဗျာနော်မတင်တော်လျှပါဘူးခင်ဗျာနော်တို့ဒုနောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ဂျာဇာဝတီဂျာဆနာလို့ပေါ့တောက်ကြတာတမီးတွေဟာဂျာဇာဝတီတမီးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့နည်းနည်းအနှဲငယ်လေးစိတ်တော့ကရောက်နေရတာမျိုးတွေတော့မဟုတ်တနည်းလားတမီးတွေကြောင့်ယဉ်ပူနေရတာမျိုးမောနေရတာမျိုးတွေလက်ရှိမှာကြုံတွေ့နေရတတ်တော်ကာလဖြစ်တယ်ငွေက
de mai sui de jao mi ta su jao ain twin ye jao mwe gong ji jao mya ni tat ba tare bya no tho du lu ngai de a chi yin ma sit tu yi sa tami yi sa ya shi bo phwin pyo bo ma kaung la bu bo no ma kaung la bu bo a ne tat de bo no eh belu pyo ma na le mu de tami yi sa de nei ne so yin na le mu de lwe da myu de yo sut da myu de tabo tha nu u to u nu da myu de chong wa tat ba tare bya no ตบอรานุดาမျိုးတွေจုံวัดตัดတယ်တဲ့နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့လက်ရှိမှာမိမိတို့အနေနဲ့ဟာလာအိမ်တွင်းရေးမိသားစုရေးအမှုကိစ္စအမွေကိစ္စเนาะလက်ရှိကိစ္စတွေကြောင့်အဖက်ဖက်ကိုမိမိအနေနဲ့မိမိရဲ့မိသားစုအိမ်တွင်းရေးအိမ်တော်ရင်းနဲ့ပတ်သက်လို့အရာရာဦးစီးဦးဆောင်မလုပ်ပါနဲ့ခင်ဗျာเนาะမလုပ်ပါနဲ့အားနဲ့တတ်တော့ဦးစီးဦးဆောင်လုပ်ရင်းအစိမ့်ရရတတ်တယ်တိုးတော့လုပ်ငန်းကိုင်ငန်းအသက
Aku wanji atau panai awam ini jadi yasi si mati jabe. Asu aga sabisi sa sa satu asa atau no satu yang udah amuri no tu dua alaba iya di cuy asa si dari jauh nari wedari tu dua o enciami jauh nari weda saudari nepatanya atu emadan hala atu emadan ada kaumun si da ada ya jabe. Abang ni mesu ini cak, asas ayah ya, muiha, siluwe abang sya, pada dekala, pada dekala pada, no, lumer esy mat mi izari, tu biu saya senjanya mekala abe pada, no, naneli nale mulu ramu biasa ramu ni, nanti apa biasa ramu ni, ojen ti, jojen ta jojen ni tak kedo, no, kuku, belu biam le, kudong lau tua tade, kamera lu biu ni, napa jo thule sula, eh, di lumer ni no, ala, banyak kui kuat pada debo, no, kuiu saya bebo, no, mimiha, eh, aci mana lo udara kang sombok todo. Miao panah kong sombok. No, nangan yaki itu, neja bata sana patalu, naneli pumu, no, naka, halam naka, tunghau, takare ne asema biwene, naka, tungga, tasin, loka ma, awmime, naku gata pumu bido, halam, acengye pumya, soa lowa tadebo. Pumma lo ni jara ma, naka piang lowa ramyuri, lo ngangka ingane patalu, naneli, pumu, tushe, loka, tentapa, no, to duwe, hoke basi yang ena pijin mijin, kongku tungnya, niku tungnya, litis chao. Pai bama satu mimi anai mare nin nai kamia no tsare narau nasan ni edua sia narau nasat dong dua tane sa ho sadan ne no la lai no janawai pi wai sanala ati bona saumya ne kansara session lo dure tane sa ho dan ko lo jin dure ne ne sia ngena ma hala phong set bi sin twin tha nai mare no phong set bi do bian le set twe bi do no sia ba ka po bi nai ma po bi nai kon phan lo bi ba me no lu ga mya yin le sia ga ma nai ma bu no so lo ho blu pyo am le Siaga hala lujui biro nesu nebo online so online bo no di lobi upu biba no to udia udia sara wosi biro pi di lame a chat de kan chama wu ho biba be pi bale no siayi hala linya on lobi so ino chou le ma so ngu bo no di lobi yori chi de no siaga dari go utik ma pi ho lobu bo no so
Narsaka. Takabale suro. Lashima. Taujata the median in it. A dwepal loading and neither in it. So in our in a dwepal lolo comare. Toby and both the pudding at dwepal lolo comare. No. Say to Jerana Bramias, Chomia Jerana Sashiari. Tadiji win lame kala pibatre. Taja. Tadiji win lame kala pidedua. Gansada blope. Nyansi gamu. Gangong jenny. Jashi lama, dilarema di jabe pite, no? Taja, mimido di hello nga nga sardina, pishin es anadigo, piao, juza, bido. Oh, pawinjin e patayin, no? Tabo li luim yo kanya tate, amyaka. Eh, blugam le, posha la muri, ane au, lo da muri, juza da muri, mahoma yi hajao, nago, pe, miasi go, make the keto nida, gongzo pipa lame. Mesui pawinjin yin e yase toka, bida pare, no? Mahoma hatatin di jau, inau yi kisari ma, naneli nahle mu, lueta pare, jaza bide, mesui pawinjin yin e ye, san nau, jize dero ese mahoma hat, yusok kisari jau, nenge petana, tata pare, toto, susu wawado, mashi hubo. Ami tu mahu, ama tu mahu, linyau jane peta bito seto suimiu di ye, tutu di ye, hala, amiuta, amiuta, mimi ye, amiuta ne pisi, amiuta mi ne pisi, tutu di ye, suimiu ta jen kisari jau, mitazu ing dui yima, miana shen sayen go, piana na tata to kala pide edua, miana shen sayen ni nebo, no, sura miana shen sayen ni nebo, no, mate edu ni mami chong kita to kala pai sa yau ni bare, no, o e shami pai sa ne bare, yaru lo nga kanga tu nai bare, yaru tubu adua, no, hala, yaru tubu adua, Alo ya ong yari yabi baare miyasu siya miyena biore no alo ya jenye bota fu ne ma. Kali nge wo loe ete long lula. Seite ma alo ya wazi su dao da su alo ya re no. Suro. Asasa ya ya ong miyasin biye se bota no oe shami pae saan jenye dure oe shami pae saan lo kao ne toto taku baare. Miyasu a peya ku ku nesi ba ma tembu ne no. Miyasu a peya ku pina yin sani nan pa ni ma tembu siya ka ajambi lo de. Peya be pa pa nu lupo toto di tamiu lo siya ajambi lo de. Mimi ya kang u, u kang u pisi, kang u pisi. Mimi ayah ma pisi, da u da yau, acha tu da pa. La ayah cayang, thodu ye abu desu, thodu ye abu de. Kusat da de, thodu ga abu de mau be. Thodu ha ayang tu so, ayang mu de kusat da pa da be ya no. Biro, payah dia, mini ba de. Toto ku mini ba de, payah dia bumbu atau jusa lo kain kama. Kansa da kau la ba me. Mahu yang payah dia, mahu yang lo sih kaisi si piang ni da ba de no. Tida lau, tada lau. Lohu ane dato kala bansha Pibadre bia Ajubi ya yao ni nene asin yao Awa yao Ajubi baare Toa bian Ata yao Ajubi baare No Ajuma bide yao ngaro Miko yao Ajuma bide wabu Kayaan yao Sinjin bibu Lu baare No Ta bian Ajubi da gana Aki yari nene Suwi no tau jari ha Li gana Si gana Tase nase dongse Asashi dia sepi gana ni Ajubi baare Kamiya no Pianai lu si No Mimiro nene, mitazu esema bide ka, jade kake emada mokpan senye lare akama. Mimi eima, takegu jade kake ne, mitazu uen ta ute yao. Abiengu twa eipi laipa. Asim biduame, jama eima gaune du shide aka, ayan jade kake ni de aka, mitazu uen ta ute yao. Abiengu twa eipi laipa. Taso asim bi aumin doa balime. No, da abie narisha nene, asasa ya ya. Sembi awam yang dua tes yang dua luya mu biu mu saung yua tai ma luya mu sung biu mu saung yua tai ma asa saya ya sembi yang dua awam yang kamu apa awam yang kamu la hala selai selai dari sabi lo luya mu sudang dua yang awam yang sembi ma pibat lebih ya no asa saya ya no asaung yeri yani ne saung jenda pa solusi no no asaung yeri yani ne saung jenda pa solusi no no hala saya libo ma minyak li sesuai minyak pengsan libo hala Nya bido ju bido, mimi ya pasang ite ma, pelasre ite te bido, mima peine no, pelasre ite te bido, saung doa lamiu, ikat ite doa lamiu su, aumi asimbi, duda doa balik me kamiya no, asasa ya ya, no, telah dalung asimbi si yang adua, no, telah dalung asimbi si yang adua, asasa ya, aumi duda si yang adua, jeriani ne su yang doa, no, telah dalung aumi asimbi si yang, jeriani ne, no, siaga jeria bide kama siaga simbu de, sumu majia le yang bide, todu, kudu le ya, wan le wa si me, jeria miu ku siya, yu siya biba le, no, asasa ya ya, aumi asimbi si yang alunga, nisa ya, pungji jang tu maho, no, take atong me meni ya lima, kudu le ya ah, no, tau si uli telo, no, tau yi uli telo mo, no, anya atong ne ni ya lima, tau yi uli telo lulai da miu, ye jansen li taku lulai da miu ne, Lulai baga, mimi ya abu toka di ha. Ejaan mu apiku, pusan soa, kaumu, ejaan toa balik me no. Amiah ne tong na be, yijo sewa de no. Hala, siya lo yau cho jen, sen la jen, kong a ji jen, ho, nyan bin nyan ji jen. Hala, sa chi de, yijo sewa rong, matau me pi biro.
Asin tawara toku tu alaga, mimi apa mah ajuta yau ni mana? Luda yang aluga, alu pi aw lu yang, ane aji kudo yale. No, ari loni yale mah ji usen le lu ko, mi buja dere mah tau te aka. Jesus te mah, no, jigo lu pesan balau si bare pio pio, kana yale mah jilu le tu ha, tu pesan alaga be. Mi yom so te lai mah cha pio no, mi pung tau lai no ho bi la. หลุดได้ยังสังช่วยงวยยันน่ะหลุดจีบมาบ่หูหลุดได้ยังหลุดแบบเช่นเสียนั่นเป็นอะไรเสียนี่กงลาโก้หลุดชุดดำเนี่ยหรอนั่นเลยปั้มมาเลยเนาะพี่จ๊อนั่นเลยหูดันนี่อะไรแล้วก็ไก่เลยเนาะสุดหอบอะไรเนาะจีสุดมาเลยพี่สาวอะไรหลุดได้ยังกูตัวมีอาชีพอะไรเนาะได้จากหลุดจีงก้าตาปัตนาพี่บาร์เลยแต่งบัวอดีกามหูบ่าวแต่งจีก้าอดีกามหูบ่าวแต่งบัวเนี่ยสันนักอดีกามเช่นเดียวกันเนาะยี่หูเส้นเล็บเช่นเสียจังหูอาญาตาพี่หลุดดังเงี้ยเอ
อ่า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 อ่
ဟာလာကြည့်ရခါမှာထိုတို့ဟာလာအတိတ်တန်းမင်္ဂလာတုတ်ရွတ်ဆိုပြီးတဲ့အခါမိမိရဲ့နော်မိဘအကြီးကတုံးတဲ့ဘုံမေတ္တာပို့အမြအဝေးထပ်တူပြုလို့မြို့တော်ရှင်နေတော်ရှင်အပေါင်းဆူတောင်းရင်ကန်စာတာကောင်းလာပြီးတော့တုတ်တက်ရှင်ရရှိလာမှာအတေကြပဲဖြစ်တယ်ခင်ဗျာနော်ဆရာစော်ရအောင်ဘလို့လောက်ရမလဲဆော်ရအောင်လွယ်လေးပါနော်ဆော်ရကျင်တာပဲတန်ဖန်းလို့ဝတိန်တို့ကားပေါ်တွေတို့ဆိုင်ကိုသွားပေ
Nauso, be, nang nasani ya sana lama. Kangkau jini tapui tapui teji, pansai biyo. Cisa, nikum ni piyama. Kangkau jini, ayah ayah tarafu. Kasau, kanyang bazi biya.